Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n amser nawr i ddofal di yn gofyn i ti i fendithio ein myfyrdodau ni ar y geiriau yma. Bydde di'n peri fod yr efengil a'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn fwy real ac yn dod yn bopeth i ni. Tywallt ysbryd arno. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn hoffwn ni edrych arno heddiw yw'r emyn hyfryd eiriau'r Iesu bywyd ynddynt sydd. Eto, emyn cyfarwydd, a dyna i chi air i ddechrau yr emyn hyfryd eiriau'r Iesu. Ac onid yw'r Cristion yn gallu tystio i hyn, fod geiriau'r Iesu yn hyfryd iddo fo. A'r rheswm mae geiriau'r Iesu yn hyfryd iddo, ar wahân i'r ffaith mae Duw sydd yn siarad yn ni, fod mab Duw wedi dod i'n plith ni, a fod ei eiriau fe yn llawn rhyfeddodau, a'i fod nhw'n llawn prydferthwch. Maen nhw'n hyfryd, ond maen nhw'n hyfryd oherwydd yr ail linell, bywyd ynddynt sydd. Mae popeth a dath yr arglwydd Iesu Grist i'w ddweud a i'w wneud, bod y cyfan yn rhoi bywyd i ni, yn arwain ni at y bywyd. Digon byth i'n harwain i dragwyddol ddydd. Mae yna ddigon yng ngeiriau'r Iesu, maen nhw mor hyfryd, maen nhw mor rhyfeddol, maen nhw'n arwain ni at dragwyddoldeb. Maen nhw'n harwain ni at Dduw ei hun. Maent o hyd yn newydd, maent yn llawn o'r nef, sicrach na'r mynyddoedd i'w eiriau ef. Ond ydyn ni'n gallu tystio i hyn. Dyna beth sy'n mor hyfryd i'r Cristion. Pan mae'n darllen gair Duw, mae'n addewidion yno. Mae'r addewidion fel y sawl sydd yn dod at yr Iesu ni fydd e byth yn ei gwrthod. A sut mae rheina yn dod â cysur i ni? Mae'n dod â cysur i ni achos mae mab Duw. Mae Duw yn llawn addewidion. Dyw e ddim yn gallu dweud celwydd. Mae ei addewidion mor sicrach na'r mynyddoedd yw ei eiriau ef. Darllenwch gair Duw, dewch ar draws addewidion yr efengil. Ac pan ych chi'n gweld yr addewidion sydd yn ei aire, maen nhw'n dod ar fath gydernid, y fath sicrwydd, y fath heddwch i'r Cristion. Fod yn addo maddau y sawl sydd yn dod i ofyn am faddeuant. I'r sawl sydd yn ceisio i cael ei golchi, maen nhw'n cael ei golchi'n wynach na'r eira. Credu ac edifarhau, mae wedi dweud, os newch chi gredu yno fi, fe fydd na fywyd tragwyddol. Mae'n dim syndod bod yr emynydd yn dweud hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd. Mae'n mynd ymlaen, cymarwch hwn gyda'r ail bennill, a be mae'r byd yn ei gynnig. Dyma chi bennill sydd yn taro'r hoelen ar ei phen. Newid mae gwybodaeth a dysgeidiaeth dyn. Aros mae efengil Iesu byth yr un. Athro ac arweinydd yw efe ym mhob oes. A thra peri'r ddeiar, peri golau'r groes. Dyna chi eiriau. Beth mae'r byd yn ei gynnig? Y byd gyda'i holl wybodaeth, ei holl ddyfeisiadau, ei holl wyddonwyr, yr holl ddarganfyddiadau mae nhw'n honni wedi gael. Ac eto, newid mae gwybodaeth a dysgeidiaeth dyn. Mae e newid trwy amser. Chi'n clywed pobl yn dweud roedd hwn yn ffaith 20 mlynedd yn ôl, bellach dyw e ddim yn ffaith. Mae nhw'n dod lan da rhyw ateb i broblemau cymdeithas ac eto nawr yn dweud dyw e ddim yn ateb o gwbl. Mae'n peri fwy o broblem nac o les. Mae nhw'n dweud os newch chi ddysgu plant ac ddysgu nhw fe fydd hwnna'n gwella cymdeithas a chi'n rhoi addysg iddyn nhw am bob math o bethau. Be mae hwnna'n neud? Peri chwilfrydedd ac mae nhw yn mynd yn bellach mewn i bechod ac yn gwneud cymdeithas yn waith. Mae'r byd yn newid trwyddi draw. Newid mae gwybodaeth a dysgeidiaeth dyn. Ond sylwch hwn, aros mae efengil Iesu byth yr un. Ond ydyw yn hyfryd. Chi chi darllen tystiolaeth rhywun yn yr Hen Testament, a'r Testament Newydd, yr Eglwys Fore, canrif yn ôl. A chi'n clywed rhywun sydd wedi byw yn eich oes chi, rhywun i chi'n nabod yn eich tystiolaeth chi. Yr un yw'r efengil. Yr un yw'r neges, yr un yw'r ffordd i iachawdwriaeth. Aros mae efengil Iesu byth yr un. Athro ac arweinydd yw efe ym mhob oes. A thra peri'r ddeiar, peri golau'r groes. Tra fod y ddeiar, fe fydd goleini'r groes yr efengil, fod gobaith. Chi sydd yn llwythog ac yn flinderog, chi sydd yn teimlo'n euog oherwydd eich pechod, mae yna obaith. A tra fod y ddeiar, fe fydd yna obaith. Fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod ac wedi byw bywyd perffaith yn eich lle, wedi marw ar y groes a chymeryd eich cosb chi yn eich lle, ac iddo brofi bod e'n fuddugoliaethus wrth ddatgyfodi ar y trydydd dydd. Dyna chi oleini'r efengil. Ac y mae'r efengil yna, goleini'r efengil yna ar eich cyfer chi,
Wel, mae'r emyn yn gorffen ar bennill olaf. Wrth i'n wrando'r Iesu, haws adnabod Duw. Ac wrth gredu ynddo, mae'n felysach byw. Dyna i chi addewidion. Fod y llwybr y Cristion yn gul ac yn galed, ac yn gallu bod yn ffyrnig ar y degau yn y frwydr, ond mae'n felysach nac unrhyw beth mae'r byd yn ei brofi. Mae'r addewidion yna yn cael anogi'r Cristion mwy na'r byd yn ei wybod, ac mae diwedd y daith. Dyna chi ddiwedd y daith. Ac wrth wrando ar eiriau'r Iesu, dyna'r ffordd i adnabod Duw fel tad, ond hefyd dyna sut ni'n gallu dysgu byw fel Cristion. Wrth i'n wrando'r Iesu, haws adnabod Duw, ac wrth gredu ynddo, mae'n felysach byw, mae ei wenau tirion yn goleo'r bedd. Ond nid yna, mae'r geiriau'r Iesu yn dysgu ni sut i fyw, mae hefyd yn dysgu ni sut i farw, ac mae'n goleo'r bedd. Mae'n dod â gobaith i ni yn y dyddiau fwyaf tywyll, yn y dyddiau fwyaf unig, pan ni'n croesi'r afon, mae'r goleini'r efengil yno, ac mae gwenau tirion yr Iesu yno yn ein nerthu ni ac yn ein harwain ni. Mae ei wenau tirion yn goleo'r bedd, ac yn ei wirionedd mae tragwyddol hedd. Os ydych chi eisiau derbyn yr heddwch yma, os ydych chi eisiau'r goleini yma, os ydych chi eisiau'r sicrwydd yma o fywyd tragwyddol, i ble fydden ni yn eich anfon i chi, ewch at eiriau'r Iesu. Ewch at y Beibl, ewch at yr Efengil, darllenwch am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fywyd, am ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Darllenwch am y ffordd yma e wedi talu'r pris am eich iachawdwriaeth chi, ac wrth i chi ddod ato fe yn ei air, fe fyddwch chi'n gallu ymuno yn y gan, a'n gallu cytuno gyda'r ymynydd, hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd ynddynt sydd, digon beth i'n harwain i dragwyddol ddydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, graslon i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd, yn diolch am hyfryd eiriau'r Iesu, ac yn gweddio y bydd geiriau'r Iesu yn dod yn hyfryd i lawer yn y dyddiau dyrys yma, yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau i lawer sydd yn llawn anobaith, ond i'r Cristion mae yna obaith, mae yna oleini'r Efengil, goleini geiriau'r arglwydd Iesu Grist ei hun, gweithio yn ein plith, i ni'n galw arnat i dywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.